Kui Ameerika valmistub sel suvel tähistama iseseisvusdeklaratsiooni 250. aastapäeva, oleme me endiselt sama lõhestunud kui varemgi küsimuses, mida täpselt tähendavad need vabadused, mida asutajad kaitsta soovisid. Ja täpselt nagu revolutsioonipäevil ei seisne meie ees olev küsimus niivõrd selles, kas me tahame demokraatiat, vaid selles, kas rahva nõusolekul põhinev valitsemissüsteem suudab üle elada selle raevu, mis aeg-ajalt avalikku ruumi vallutab. Asutajad kartsid rahva hulga võimu sama palju kui türannide despootiat ning nad lõid põhiseadusliku vabariigi, mille eesmärk oli mõlemat ohtu vältida. Ometi mängivad vihased rahvahulgad, olgu nad tänavatel või internetis, üha olulisemat rolli meie avalikus arutelus. Olgu siis eesmärgiga kõrvaldada põhiseaduslikke takistusi oma soovist ühiskonda ümber kujundada või rünnata patuoinaid oma frustratsioonide pärast, näiteks juute. Sel nädalal arutame saates Think Twice vabaduse vastast sõda ja parimaid viise selle säilitamiseks koos Jonathan Turley'ga, kes on üks Ameerika juhtivaid õigusteadlasi ja olulise uue raamatu Rage and the Republic autor. Think Twice. Ameeriklased on vaielnud demokraatia ja vabaduse üle alates vabariigi loomisest 1776 aastal. Ometi on meie arutelud samal lõhestavad ja meie ühiskond võib-olla isegi rohkem jagunenud, kui siis, kui riiki lõhestas iseseisvuse üle peetud vaidlus 250 aastat tagasi. Ja need vaidlused on aastate jooksul mõjutanud ja inspireerinud sarnaseid arutelusid ka teistes riikides. Nende keskmes on küsimus, kuidas vabadust taotlevad valitsused saavad end ja oma kodanikke kaitsta avaliku viha ja kirgede eest, mis ähvardavad vabaduse asendada türanniaga. Kuidas seista vastu rahvahulga valitsusele, on demokraatlike ja vabariiklike riikide ajaloo läbiv teema. Ameerika süsteem on selles osas olnud ainulaadne edulugu, eriti kui võrrelda seda tulemustega sellistes kohtades nagu Vana Ateena või revolutsiooniline Prantsusmaa ja Venemaa. Rahvahulgad on alati tõsine oht mitte ainult vabadusele, vaid ka haavatavatele vähemustele, nagu juudid. Kuidas saavad siis vabadus ja majanduslik vabadus püsima jääda keskkonnas, kus valitseb internetiviha ja kannatamatus selle suhtes, kuidas põhiseaduslikud vabariigid võivad viha piirata ja aeglustada? Üks inimene, kes on nendele küsimustele palju mõelnud, on tuntud õigusekspert ja autor Jonathan Turley. Ja meil on au, et ta on täna taas meiega. Jonathan Turley on õigusteaduse professor, kolumnist, telekommentaator ja kohtuvaidleja. Alates 1998 aastast on ta olnud George Washingtoni ülikooli õigusteaduskonnas avaliku huvi õiguse õppetooli professor. Sellest ajast alates on ta olnud nõunik paljudes tuntud kohtuasjades, andnud kongressis tunnistusi üle 100 korra, sealhulgas presidentide Bill Clintoni ja Donald Trumpi tagandamisprotsesside ajal. Ta on kirjutanud juhtivatele ajalehtedele ning on praegu Fox Newsi õigusekspert. Ta oli 2024 aasta raamatu The Indispensable Right, Free Speech in an Age of Rage ning uue teose Raev vabariigis, lõpetamata lugu Ameerika vabariigist autor. Jonathan Turley, tere tulemast tagasi saatesse Think Twice. Suur tänu, on hea tagasi olla. Aitäh, et leidsite taas aega meiega liituda täna. Tahan alustada märkusega, et kuigi Ameerika vabariik on nüüdseks 250 aastat vana, on teie uue raamatu mõte minu arvates järgmine. Põhilised dilemmad, millega me praegu silmitsi seisame seoses sellega, mida me demokraatia ja vabaduse all silmas peame, on sisuliselt samad, millega seisid silmitsi ka riigi rajajad. Enamik inimesi kipub arvama, et viha, millele te viitate oma uue raamatu pealkirjas, puudutab eelkõige seda, mida tänapäeval internetis öeldakse või kirjutatakse. Aga mulle tundub, et te tahate öelda, et viha kui poliitiline jõud on olnud meiega juba alates 1776 aastast. Kui tuttavad oleksid need argumendid, mida me täna kuuleme, näiteks neid, kes tahavad põhiseadust tühistada või muuta, et saavutada oma tahtmine poliitika küsimustes, kus põhiseaduslik süsteem on neid takistanud. Kui võõras oleks see neile inimestele, kes allkirjastasid iseseisvusdeklaratsiooni ja hiljem põhiseaduse? See oleks tegelikult väga tuttav. Need on paljuski samad hääled,
mis ütlevad samu asju, kasutades üllatavalt tuttavat keelt ja mõningaid samu termineid. teate, Raev vabariigis on tegelikult raamat revolutsioonidest. Sellest, kuidas need algavad ja võib-olla veelgi olulisem, kuidas need lõppevad. Enamik revolutsioone ei lõppe hästi. Just see teebki Ameerika revolutsiooni ajalooliselt nii eriliseks. Põhiseaduse koostajad tahtsid ajaloo tõenäosusi trotsida. Nad vaatasid varasemaid katseid demokraatlike süsteemidega ja nägid, kuidas need sageli lõppesid türanniaga. Nad ei tahtnud seega Ateena demokraatiat. Tead, Madison ütles kuulsalt, et isegi kui iga Ateena kodanik oleks Sokrates, oleksid nad ikkagi rahva hulk. Ja ta viitas sellele, et neil polnud valitsemissüsteemi, mis suudaks demokraatliku protsessi survega toime tulla. Ja ta mõistis, et demokraatiad võivad end ise hävitada. Ja seepärast aldab raamat tsitaadiga, mis pärineb Prantsuse revolutsiooni omamoodi Thomas Paineilt, öeldes revolutsioonid nagu Saturn neelavad oma lapsi. Nii vaatabki raamat pool raamatust tagasi nende isiksuste ja ajajärkude peale, mis ühinesid selle ainulaadse vabariigi loomiseks. Ja see võrdleb Ameerika revolutsiooni Prantsuse revolutsiooniga ning teeb seda mõnes mõttes Thomas Painei silmade läbi, kes oli üks 2 olulisest tegelasest, kes mängis rolli mõlemas revolutsioonis. Teine oli Lafayette. Ja siis teine pool raamatust käsitleb sinu küsimus, Jonathan, otsesemalt, vaadates, mis olid siin eristuvad elemendid. Kas see vabariik suudab 21. sajandil ellu jääda? Kas see suudab meile vastu pidada? Ja see pole sugugi lõplikult lahendatud küsimus. Ja on ohtlik enesepettus uskuda, et kuna oleme siin olnud 250 aastat, siis oleme siin veel 250 aastat. aitäh, et kuulasite saadet Think Twice. Olenemata sellest, kas kuulad meid mõnel taskuhäälingu platvormil või vaatad meid otseülekandes Facebookis, X'is või JNS-i YouTube'i kanalil, palun märgi JNS meeldivaks, telli kanal, vajuta kellukesele, et saada teavitusi ja anna meile häid hinnanguid. Samuti lisaks saatele Think Twice on olemas ka Jonathan Tobin Daily taskuhääling, kus jagan teiega rohkem uudiseid ja analüüse kõige olulisemate teemade kohta, millega me täna silmitsi seisame. Igapäevast saadet leiad nime Jonathan Tobin Daily alt JNS-i kanalilt kõikides kohtades, kus sa oma taskuhäälinguid kuulad. Ja nüüd Tavasi tänase programmi juurde. Jaa. Sinu laiahaardelise vabaduse üle peetava debati keskmes on, nagu sa ütled, Thomas Paine, kes oli oluline nii Ameerika revolutsioonis kui ka Prantsuse revolutsioonis, kuid keda tavaliselt ei mainita, kui räägitakse asutaja isadest. Miks peaksid ameeriklased aastal 2026 Thomas Paine'i vastu huvi tundma? Ja mida me saame õppida mitte ainult tema kirjutistest, vaid ka tema eluloost, mis võiks mõjutada meie praeguseid arutelusid demokraatia ja vabaduse üle? See on tõesti hea küsimus ja sul on selles osas täiesti õigus. Tead, isegi tänapäeval alahindavad ajaloolased ja õigusteadlased Thomas Paine'i tähtsust. See pole muutunud. Teda ei võetud põhiseaduse loojate põlvkonna poolt kergesti vastu, ega tegelikult kunagi päriselt omaks. Ta ei olnud nende moodi. Nad eelistasid Thomas Jeffersoni, pikka, erudeeritud, nägusat ja haritud meest. Paine ei olnud neist midagi. Ta oli lohakas, ta jõi palju, ta oli ise õppinud. Ta oli samuti orjanduse vastu. Ja paljud neist asjadest ärritasid tolle põlvkonna inimesi. Kuid mitmes mõttes, ja ma arvan, et see ongi suure osa raamatu arutelu mõte, võib Thomas Paine olla kõige ehedam ameeriklane. Tead, naljakas on see, et Thomas Paine ebaõnnestus kõiges, mida ta kunagi tegi. Igal töökohalt, kus ta töötas, vallandati ta. Iga äri, mille ta lõi, lõppes pankrotiga. Tema 2 abielu olid katastroofid. Ja ta oli lõpuks Londonis, rahatu ja ilma ühegi sõbrata. Ja üks inimene vaatas seda inimbrakki ja nägi midagi. Ja see inimene oli Benjamin Franklin. Ja ta ostis talle pileti kolooniatesse sõitmiseks. Ja kui ta siia jõudis, oli revolutsioonini 2 aastat aega. 2 aastat hiljem oleks temast saanud terve mõistuse autor ja teda oleks kutsutud Ameerika revolutsiooni sulemeheks. Ja Paineis on midagi, mis on lõputult paeluv. Tead, ta on ebatäiuslik inimene.
Tead, pärast seda, kui ma rääkisin sellest raamatust Kongressi raamatukogus, küsiti mult. Üks ajaloolane küsis mult, kas ma olen pärast 6 aastat lihtsalt armunud Payne'i. See oli omamoodi kaudne viis öelda, miks sa oma aega Payne'ile raiskad. Et see naljakas on see, et tead, ma olen suur film noiri fänn. Ma mäletan, et ühes suurepärases film noiri filmis nimega Born to be Bad on üks väga hea lause. Ja selle ütleb Robert Ryan, kes pöördub filmide suurima femme fatale Joan Fontaine'i poole, kes on reetnud kõik mehed oma elus. Ja ta saab teada, et ta on lihtsalt viimane ohver. Ta läheb ukse juurde, pöördub ja ütleb talle, tead, ma armastan sind nii väga. Ma ainult soovin, et sa mulle meeldiksid. Ja tead, sa tsiteerid seda ka raamatus. Jah, ja Payne on umbes selline. Teda on väga raske meeldima hakata. Tead, ta oli inimkonna suhtes geniaalne, aga inimestest ei saanud ta üldse aru. Mida täpsemalt ma mõtlen, ilmselt on mõned inimesed kuulnud tervest mõistusest, mis oli, tead, see brošüür, mille ta kirjutas 1776 aastal ja mida George Washington nõudis, et tema sõduritele ette loetaks ja laiali jagatakse. Kui oluline oli tema mõju? Ma mõtlen lihtsalt natuke täpsemalt tema tähtsusest rääkida. Tead, me alati mõtleme sellele, mis toimus mandrikongressis nendel kuudel. Payne ei olnud mandrikongressi liige. Ta ei olnud osa komiteest, kes kirjutas iseseisvusdeklaratsiooni. Miks tema kirjutised olid nii olulised? Tead, Payne'i tähtsus oli... Tead, ta ei ole tegelane aastal 1776. Ma tean, ta ei ole tegelane. Sa viitad sellele oma raamatus ja me võime sellest rohkem rääkida. Aga jah, isegi kui ta võis panustada iseseisvusdeklaratsiooni keelde, on olemas üks huvitav märge, mis viitab, et ta võis seda teha. Aga tema tähtsust tunnistati juba tol ajal. Tead, John Adams ei olnud hilisematel aastatel Thomas Payne'i suur austaja. Paljuski arvan ma, et Adams oli peaaegu natuke kade Payne'i kiiresti tõusva kuulsuse peale. Terve mõistus oli maailma esimene bestseller ja see levis kohe patriootide seas üle kogu riigi. Ja ühel hetkel, tead, esimene väljaanne oli anonüümne ning Adamsi naine kirjutas talle ja ütles, tead, inimesed räägivad, et sina kirjutasid selle. Ja ta kirjutas talle vastu ning ütles, mina ei saanud seda raamatut kirjutada. Ja siis jagas ta lugu, et ta oli kohtunud mehega nimega Thomas Paine ning tema silmades oli geeniuse sära. Ja mulle meeldis see lause, sest see ütles mulle, et võib-olla on vaja geeniust, et geeniust ära tunda. Võib-olla just seda nägi Benjamin Franklin. Franklinil oli hämmastav, peaaegu üleloomulik võime annet märgata. Aga Thomas Payne'i puhul polnud suuremat saavutust, sest keegi teine ei näinud seda Thomas Payne'is. Aga mingis mõttes oli Payne õigustatud raevu hääl, mida Franklin teadis, et meil vaja on. Meil oli vaja ka James Madisoni vagat loogikat. See oli see kombinatsioon. Tead, Payne teadis, mida on vaja, et rahvas revolutsioonini viia. Ja Madison teadis, mida on vaja, et muuta revolutsioon vabariigiks. Ja need 2 olid nii erinevad, kuid mõlemad olid olulised tegurid. Õige. Kui rääkida Payne'ist, siis teda võrreldakse tänapäeval sageli tema vastasega, kui temast üldse räägitakse. Prantsuse revolutsioonist kirjutades oli Briti riigimees ja autor Edmund Burke, kes on siiani nagu kangelane konservatiivide seas mõlemal pool Atlandi ookeani. Kas see on nii, tead, ja ma võiksin lisada, et Burke oli, ma arvan, et võib öelda, et ta oli ettenägelik seoses Prantsuse revolutsiooniga ja sellega, mida see tähendaks. Ja tead, miks see muutuks türanniaks? Samuti on tema mõtisklustes revolutsiooni üle ka muid asju, mis võib-olla ei pea paika. Kas on võimalik, et me võtame mõlemalt parima või peame me tõesti valima? Ei, sa võid mõlemad omaks võtta, ma räägin mõlemast ka raamatus. Tead, nad olid sõbrad. Paljud inimesed ei tea, et kui Payne lahkus Ameerika Ühendriikidest Euroopasse ja lõpuks Prantsusmaale, siis ta ei läinud sinna selleks, et alustada uut revolutsiooni. Ta toetas kindlasti prantslasi, ta läks sinna, et müüa raudsilda. See oli üks tema uhkemaid leiutusi. Ja taas aitas teda Benjamin Franklin ning arvas, et see oli väga hea disain. Sama arvas ka Thomas Jefferson.
See oli üsna muljetavaldav saavutus inimese kohta, kes oli ise õppija. Ja nad ehitasid selle tegelikult Inglismaal. Ja üks inimestest, kes teda Inglismaal aitas, oli Burke. ja nii tekkis neil lõpuks tüli Prantsusmaa pärast. Ja teatud mõttes Burke osutus õigeks ja Paine tunnistas, et ta võis eksida James Madisoni süsteemi mõningate aspektide suhtes. Ta soovis rohkem otsedemokraatiat. Talle ei meeldinud kogu see kahekojaline süsteem ja muu taoline, mida Madison pidas nii oluliseks. Ja siis nägi ta ise, mis juhtub, kui demokraatia valla päästa ilma nende täiendavate ettevaatusabinõudeta, millest Madison rääkis. Ja see oleks ta peaaegu tapnud. Ma mõtlen, ta oli 24 tunni kaugusel giljotineerimisest. Ka Lafayette oli peaaegu giljotineeritud. Ja nad vaatasid, kuidas see kõik arenes, kui revolutsioon hakkas ise ennast hävitama. Ja ta oli mitmel moel liidus mõõdukate jakobiinide Girondiinidega. Ja ta vaatas, kuidas Girondiinid viidi ükshaaval giljotiini alla. Ja raamatus räägitakse ühest hetkest, kus Paine istub Pariisist väljas, ühes võõraste majas, varjupaigas, koos oma viimaste alles jäänud sõpradega. Ja ükshaaval viidi Girondiinid uksekoputuse saatel ära, kuni lõpuks tuldi ja viidi ka võõraste maja pidaja. Ja see jättis Paine'i üksi istuma sellesse võõraste majja, oodates, millal tema uksele koputatakse. Ja see hetk saabus. Ja lõpuks päästis Paine'i ainult puhas juhus. Teate, ta ei olnud kunagi eriti terve mees. Ja tema kaaskinnipeetavad Luksemburgi palee vanglas veensid vangivalvurit ukse avama, et Paine saaks värsket õhku. Aga kui ta seda tegi, pandi seina poole märk, mis määras nad kõik surma, mis tähendas surmaotsust. Nii et kui nad tol ööl tulid kõik inimesi koguma, ei märganud nad seda märki. Muidu oleks see olnud Thomas Paine'i lõpp. Jah, no väga klišee. Mis puudutab neid raevu näiteid, siis paremat pole olemas. Sa käsitled väga üksikasjalikult seda, mis Prantsuse revolutsiooni ajal juhtus. See ei ole Ameerika Ühendriikides nii põhjalikult uuritud, kus põhimõtteliselt rahva hulk, see vabariik, mille nad lõid, muutus rahva hulga võimuks. See inspireeris samuti teisi katseid revolutsiooni luua. Ma ei usu, et sa mainisid Pariisi 1870 aastal, aga see oli samuti üks äärmuslik näide. Ja muidugi ka bolševike revolutsioon. Need on olulised. Ameerikas võivad arvata, et see ei puuduta neid. Me lihtsalt vaidleme asjade üle. Me ei too ju giljotiine välja. Aga kas need pole mitte olulised pretsedendid, mida peaksime mõistma, kui loobime sõnu nagu demokraatia ja püüame kaotada piiranguid otsesele valitsemisele? Jah, kindlasti on. Ja osa selle raamatu mõttest ongi mõista seda järjepidevust, mis läbib ajalugu. See on nagu uinuv viirus, mis elab ühiskonna kehas. Igas põlvkonnas leidub neid hääli, kes väidavad, et põhiseadus tuleks kõrvale heita ja süsteemi tuleks radikaalselt reformida. Mis täna veidi erineb, on see, et nii paljud õigusteaduse professorid ja isegi õigusteaduskondade dekaanid on selle liikumisega liitunud ning kutsunud üles Ameerika Ühendriikide põhiseadust tagasi lükkama, ümber kirjutama või radikaalselt muutma. Ja paljud neist soovitavad otsesemaid demokraatlikke süsteeme. Just seda, mille vastu põhiseaduse loojad võitlesid ja mis tõi Prantsusmaal kaasa terrori. Ja me peame olema teadlikud sellest, kust me oleme tulnud, kui tahame teada, kuhu me selle teemaga liigume. Sest selle raamatu alapealkiri on Ameerika revolutsiooni lõpetamata lugu. Just seetõttu, et see ilmselt ei saa kunagi päriselt valmis. Ma mõtlen, Benjamin Franklinil oli õigus, et see on meie vabariik, mida hoida ja iga põlvkond peab seda tegema. Ja selles mõttes on see jätkuv lugu, mis ei saa kunagi valmis. Aga mis selle lõpetab, mis selle loo lõpetab, on see, kui me eemaldame need samad elemendid, mis tõid meid sinna, kus me täna oleme. Ja just sellepärast vaatleb raamatu teine pool meid surveid, millega me hakkame silmitsi seisma. Sealhulgas ulatuslikke majanduslikke pingeid, alates tehisintellektist kuni robootikani. Massilist tööpuudust, mida ma usun, et me hakkame kogema.
ja nende tõusu, keda ma nimetan uuteks jakobiinideks. kõik need asjad loovad tingimusi, mis meenutavad seda, mida me nägime 18. sajandi lõpus ja 19. sajandi alguses. õige, viimastel aastatel on demokraatia kaitsmisest saanud oluline poliitiline teema, nii Ameerika Ühendriikides kui ka teistes riikides, näiteks Euroopas või Iisraelis. Ma arvan, et paljud inimesed, eriti need, kes kasutavad seda sõna poliitilistes debattides, kipuvad selle tähendust iseenesest mõistetavaks pidama. Aga sinu raamat seletab selle ajalugu väga põhjalikult. Mida peaksid ameeriklased ja teised õppima demokraatia ajaloost vana Ateenas või revolutsioonilises Prantsusmaal? Mis võiks natuke pidurdada meie väga kõrgelennulist retoorikat demokraatia kaitsmisest? Ilmselgelt on meil vabariik ja see erineb Ateena demokraatiast. Enamik inimesi, kui nad oleksid elanud Ateenas, poleks seda demokraatiaks pidanud. See oli jõhker, suhteliselt jõhker süsteem. Nende poliitilist süsteemi toitsid suuresti demagoogid, inimesed, kes mängisid rahva hulga tunnetele. Nad ostrakiseerisid inimesi, mis tähendas nende pagendamist Ateenast. See oli tormiline ja väga ohtlik periood ning see ei kestnud kuigi kaua. Seda unustavad inimesed sageli. Nad räägivad Ateena demokraatiast kui kõigi demokraatiate algallikast. Kuid paljuski oli see Ateenas ebaõnnestunud katse. See lõppes türanniaga. Ja alles tõeliselt tänapäevani või viimase 100 või 200 aasta jooksul hakati seda üldiselt pidama heaks eeskujuks. Jah, see on tõsi. Ja nagu sa juba mainisid, Jonathan, ei tahtnud põhiseaduse loojad rahva hulga võimu. Ja seda terminit kasutasid sellised tegelased nagu Benjamin Rush. Nad ei tahtnud korrata seda, mida nad nägid. Tegelikult olime meie erand, kuid see ajalugu jätkus teistes riikides. Ma räägin lühidalt Venemaast ja Hiinast. Hiina revolutsioonidel ja sellelaadsetel revolutsioonidel puudusid need ettevaatusabinõud, need täiendavad kaitsemeetmed, mis meil olid. Muide, mitmes mõttes olen ma raamatust sama kriitiline ka Euroopa Liidu suhtes. Teate, kui ma Prahas sellest raamatust rääkisin, tuli minu juurde üks EL-i liige ja ütles, teate, mul jäi mulje, et teie uus raamat on väga enesekindel Ameerika süsteemi ellujäämise suhtes 21. sajandil. Aga ma ei ole kindel, mida te Euroopa Liidu kohta arvate. Ja ma ütlesin, et olen selle vihje üle üllatunud, sest ma arvasin, et väljendasin end selgelt. Ma ei usu, et EL jääb püsima. Ja kui selle raamatu esimene pool on täpne, siis ei, EL on tõsistes raskustes. Ma usun, et EL on oma olemuselt ebastabiilne, sest ta on hävitanud paljud elemendid, mida tal vaja läheb. Ja muide, mõned neist on demokraatlikud elemendid. EL-il on mõned väga ebademokraatlikud küljed. Ma mõtlen, et nad põhimõtteliselt teadlikult ja avalikult püüavad eemalduda rahvuslikest demokraatiatest, et luua see rohkem globaliseerunud või vähemalt Euroopa valitsus. Ja tulemuseks on see, et kui see süsteem kokku hukub, on nad tegelikult nõrgendanud neid rahvuslikke poliitilisi süsteeme. Ja ma küsisin selle, et ma ütlesin, tead, mis mind häirib, on see, et sina ja mina võime eri arvamusel olla, mis on EL-i tulevik. Mina arvan, et see ei ole eriti roosiline. Aga mis mind häirib, on see, et sul pole aimugi, mis saab edasi, kui mõnel meist on õigus ja EL laguneb. Ja põhjus, miks mind muretsema paneb, on see, et tavaliselt, kui suured süsteemid kokku kukuvad, järgneb neile türannia. Ja kui sul on üle-euroopaline valitsus, mis kokku kukub, võib see tekitada väga ohtliku olukorra. Jah, ma mõtlen, see juhtus Prantsusmaal pärast seda, kui revolutsioon Napoleoniga läbi kukkus. Ja see oli see, mida paljud inimesed arvasid, et juhtub Ameerika Ühendriikides, kui põhiseadus poleks, peale jäänud ja piire seadnud. Tulles tagasi viha küsimuse juurde, ma arvan, et me oleme kindlasti näinud, milline näeb välja rahva hulga raev. Antisemitismi tõusulainel, mis on andnud endast märku ülikoolilinnakutes ja tänavatel ning ausalt öeldes ka poliitilises diskursuses alates 7. oktoobrist 2023. Ja see on tulnud mõnede riigi kõrgelt haritud eliidi seast. Kas te arvate, et antisemitismi peavoolustamine, nagu mina seda kirjeldaksin, on sümptom samadest vabadusohtudest, mille eest asutajad püüdsid meid kaitsta? Ma arvan, et see on nii.
teate, see väljendub kindlasti samal viisil. Tiit, minu see raamat ja eelmine raamat, The Indispensable Right, mõlemad räägivad raevust, mis on huvitav nähtus. Teate, raev on olnud meiega sellest ajast, kui see riik loodi. Bostoni teepidu oli raevu ajal tehtud tegu. ja võib ausalt öelda, et ükski revolutsioon ei toimunud ilma raevuta. Aga raev on ka laostav. See lubab sul öelda ja teha asju, mida sa tavaliselt ei ütleks ega teeks. See lubab sul täielikult vihata, ilma et sa kuulaksid või tahaksid mõista inimesi teisel poolel. Ja ma arvan, et eriti laastav selle juures on see, et inimestele see meeldib. Nad ei tunnista seda, aga neile see meeldib. See on sõltuvust tekitav ja nakkav. Ja antisemitism on üks neist raevu vormidest, mis on kogu meie ajaloo jooksul esinenud, et rünnata juudi rahvast. See pakub teatud inimestele sellist vabanemist. See on see kohutav, mida ma raamatus nimetan Saturnuse geeniks. Tead, kuidas me iseennast hävitame. Ma mõtlen, enamik inimesi, eriti kui sa mõistad ajalugu, saavad aru, et meil kõigil on Saturnuse geen. Kõigil surelikel on võime olla koletised. Ja kui sa näed antisemitismi, viha, raevu, poliitilisi mõrvu ja vägivalda, siis sa näed seda Saturnuse geeni. Tead, kui ma Prahas kõnelesin, vahetult enne, kui ma pidin sellest rääkima oma varasemas raamatus raevust, öeldi mulle, sõna otseses mõttes lavale minnes, et Charlie Kirk on mõrvatud. Ja ma tundsin Charlie't. Ainus asi, mis oli tema surmast traagilisem, oli see, et ma ei olnud üllatunud. Ja tõenäoliselt ei jääda viimaseks. Presidendi elu vastu on olnud mitu atentaadikatset. Meil on kasvav vägivald. Ja reaktsioonid nendele vägivallategudele on ilmselt sama muret tekitavad kui vägivald ise. Sest nii paljud ameeriklased ei paista selle pärast üldse muretsevat. Täpselt nii. Kui sa vaatad Thompsoni tapjat, Mancionet, siis on inimesi. Mees, kes mõrvas tervishoiujuhi. Täpselt nii. Ja sul on inimesi, kes nõuavad tema õigeks mõistmist, kuna nad usuvad, et tema tegu oli õigustatud. Ja see on šokeeriv arvamus, mis levib laialdaselt internetis. Et inimesed arvavad, et nüüd on täiesti normaalne lihtsalt tulistada maha mõni tippjuht. Jaa. Nüüd oma raamatus, ja sa oled seda juba maininud, kirjutad sa Ameerika jakobiinidest, viidates teadagi Prantsuse revolutsiooni inimestele. Millist ohtu kujutavad need poliitikud, professorid ja ajakirjanikud põhiseadusliku korra võimele piirata raevu ja moekate rahvahulkade mõju? Noh, see on üks huvitavamaid analoogiaid. Sest viimastel aastatel olen pidanud mitmeid arutelusid kolleegidega teistest õigusteaduskondadest. Mõned neist on väljendanud, et neile ei meeldi, kui neid võrreldakse jakobiinidega, mida ma kindlasti mõistan. Aga üks asi, mida ma neile meenutan, on see, et kui te loete Robespierre'i varaseid kirjutisi, kui jakobiinide liikumine algas, siis arvaksite, et ta oli ACLU advokaat. Ta rääkis palju nõuetekohasest menetlusest ja inimese õigustest. Lõpuks rikkus seda kiiresti nii ära, et ta ütles hiljem, et terror on voorus. Aga mis on samuti huvitav, on see, et jakobiinid ei olnud nagu Bastiili tormi kujutavatel maalidel näidatakse Prantsusmaa vaeste ülestõus ega töölisklass, kes end ahelaist vabastab. Jakobiinid olid tegelikult suuresti haritud inimesed. Nende seas oli isegi mõned aristokraadid, palju juriste nagu Robespierre. Paljud ajakirjanikud olid varased jakobiinid ja tegelikult olid mõned kõige verisemad jakobiinid endised ajakirjanikud, mõned arstid. Ja me näeme seda ka täna. Me näeme inimesi, kes üritavad selle raevulainel sõita. Mõned neist tahavad selle abil poliitilisele võimule või populaarsusele jõuda. Mida nad muidugi ei mõista, on see, et nad tõenäoliselt ei jää selles protsessis ellu. See tähendab, et kui sa õhutad raevu, saavad tänastest revolutsionääridest sageli homsed reaktsionäärid. Aga sul on näiteks Berkeley's dekaan Irvin Chemerinsky, kes on nimetanud
ülemkohtu kohtunikke poliitilisteks käsilasteks. Ta kirjutas raamatu, milles väidab, et ükski põhiseadus ei kesta igavesti, öeldes, et Ameerika Ühendriikide põhiseadus on oma aja ära elanud. Paljud õigusteaduse professorid nõuavad radikaalseid muudatusi. Mul oli hiljuti arutelu Harvardi õigusteaduse professoriga selle üle, kas me oleme põhiseaduslikus kriisis. Ja see oli puhas jakobiinlus. Ja võib-olla, ja mina väitsin, et see ei ole põhiseaduslik kriis. Süsteem toimib täiesti korralikult. Tegelikult oli see, mille vastu ta protestis iroonilisel kombel, hoopis demokraatia. Sest ta ütles, muidugi on süsteem katki. Vaadake, kongress ei suuda midagi ära teha. Tead, me oleme lõhestunud rahvas. Ja kui me oleme lõhestunud, tehakse vähem ära. See ongi demokraatia tähendus. Ja see ei ole viga, see on süsteemi omadus, mille eesmärk on takistada. Hetkeemotsioone ohjeldada ja muuta asju raskemaks. Ei, see on täiesti õige. Ja tegelikult seisame silmitsi usukriisiga, eriti õigusteadlaste seas, kes on nagu preesterkond, mis on usu kaotanud, kuid rüüd alles hoidnud. Ja nad jätkavad vaidlemissüsteemi vastu, mis on meid nii hästi teeninud, ilma et neil oleks tegelikku arusaama sellest, mida nad loodavad luua. Kui nad tahavad ülemkohut laiendada, valimiskogu sisu tühjaks teha. Kõik need asjad, mida kandidaadid nüüd avalikult välja pakuvad. Nüüd on palju demokraatide kandidaate, kes kampaania käigus avalikult toetavad ülemkohtu laiendamist ja radikaalseid muudatusi põhiseaduses. Jah, selles mõttes tahavad nad lihtsalt oma tahtmist saada. Tead, nad tahavad, et neil ei oleks mingeid piiranguid oma tahtmise järgi asju muuta, samas kui nad oleksid rahul, kui põhiseadus piiraks nende vastaseid. Aga see ongi põhiseaduste mõte. See peaks ju toimima mõlemalt poolt. Ei, ma arvan, et see on õige. Ja just seda sooviski Madison teha. Ameerika Ühendriikide süsteemi edu seisnes selles, et see oli Madisoni süsteemi ülemstruktuur, arhitektuur. Tiit, nii nagu inimesed kipuvad valu pisendama, ütlen ma raamatus, et akadeemikud ja paljud kohtunikud kipuvad iseseisvusdeklaratsiooni tähtsust pisendama. Ja kui Madisoni uurijana olen ma kindlasti kirjutanud omajagu kiidusõnu sellele põhiseadusele. Aga põhiseadus ise oli Madisoni viis saavutada seda, mis lubati iseseisvusdeklaratsioonis. Just iseseisvusdeklaratsioon määratles meid rahvana. See oli esimene valgustusajastu revolutsioon. Sellepärast inimesed olidki meist lummatud. Kui sa loed mõningaid asju, mis tol ajal kirjutati, ma panin selle ka raamatusse, siis näiteks üks prantslane kirjutas meie vabariigi algusaegadel suurepärase raamatu. Ja ta esitas selle liigutava küsimuse, mille ta tõstatas ka oma teiste prantslastest naabrite seas. Ja ta küsis lihtsalt, mis Ameerika see siis on? Ja see polnud tühine küsimus. Nad olid meist lummatud. Peaaegu nagu oleksime uus liik. Valgustusajastu kirjanikud olid juba ammu tegutsenud. Aga siis äkki ilmus välja grupp inimesi, kellel polnud omavahel seoseid. Polnud sidet maaga, polnud kihistunud ühiskonnakorraldust ega klassistruktuuri. Et neid stabiliseerida, tulid nad ühes paigas planeedil kokku ja tulid välja ajaloo esimese valgustusrevolutsiooniga. Ja tehes seda, rajasid nad valitsuse põhimõttele, et õigused kuuluvad inimestele kui Jumala kingitus, mitte valitsuselt. Ja see oli väga lokelik arusaam valitsusest. Ja see paelus inimesi. Kuidas sai see juhtuda selles teisel pool ookeani asuvas noores riigis? Aga küsimus, mille ma raamatus tõstatan, on, kas me suudame sellele küsimusele täna vastata? Kas me suudame ausalt küsida, teate, mis see Ameerika siis on? Kes me oleme? Kes me siis olime? Ja kes me oleme nüüd? Ma mõtlen, et kui me ei suuda sellele küsimusele vastata, siis võib-olla ei peaks meil olema järgmist 250. aastapäeva. Aga ma arvan, et see on osa sellest, millest me peame rääkima. Me oleme endiselt ainulaadne vabariik. Ameerika vabariigi omadusi on praegu rohkem vaja kui kunagi varem. Jah, ma mõtlen üks aspekt sellest, mida sa just mainisid, idee, et õigused tulenevad loojast, mis on tsitaat iseseisvusdeklaratsioonist taeva pärast, on tegelikult, kui seda kontekstist välja võtta, väga vastuoluline. Meedias ja poliitikas on inimesi, kes arvavad, et kui sa ütled, et õigused ei tulene valitsuselt, vaid Jumalalt, siis on see probleem. Et sa oled, tead küll, kristlik natsionalist või mingisugune fundamentalist.
mis paneb sind meie haridussüsteemi sama palju kahtluse alla seadma kui kõike muud. Aga see räägib tõesti väga erinevast mõtteviisist selle kohta, tead küll, kust valitsus saab oma legitiimsuse. jah, täpselt nii. Ja ma kirjutasin hiljuti arvamusloo, kui senaator Tim Kaine Virginiast kritiseeris tunnistajat, sest tunnistaja ütles, et ta usub loomulikesse õigustesse. Ja ta ütles, nii et sa usud, et õigused tulevad Jumalalt. Sinu ja Iraani mullahide ning äärmuslaste vahel, kes maailma terroriseerivad, pole mingit vahet. Ja ma kirjutasin arvamusloo, kus ütlesin, kui täiesti ebamaine see on, et USA senaator arutab, kas me võime uskuda loomulikesse õigustesse. Ja tead, Kaine hiljem nagu taganes sellest, aga see näitab seda kummalist usukriisi, mis meil on. Me oleme end oma alustest lahti ühendanud. Selle Locke'i käsitluse põhimõte on see, et isegi loodusseisundis, enne kui ühiskond tekkis, olid meil õigused. Meil olid õigused, mis kuuluvad meile kui inimestele. Ja see on nii oluline ja määrav osa ameeriklaseks olemisest. Nüüd, vabaduse kaitsmise teine aspekt on majanduslik vabadus. Ja siin tood sa oma raamatus välja 18. sajandi majandusteadlase ja mõtleja Adam Smithi õpetused. Ma arvan, et pean sulle selle küsimuse esitama. Ja olen seda ka teistelt hiljutistelt külalistelt küsinud. Miks on sotsialism Ameerika Ühendriikides taas moes? Ja miks kujutab see ohtu nii meie põhiseaduslikule korrale kui ka meie vabadustele? Vau, see on keeruline küsimus. Ma käsitlen raamatus ka küsitlusi, mis näitavad sotsialismi ja kommunismi toetuse kasvu. Ma räägin ka sellest, et käes on mitte ainult iseseisvusdeklaratsiooni, vaid ka rahvaste rikkuse ilmumise 250 aastapäev. Ja nagu ma tean, see oli ju Smithi klassikaline teos. Ja nagu ma mainin raamatus Vabariikide raev, polnud see Suurbritannias suur hitt. See oli siin hitt, sest põhiseaduse koostajad mõistsid kohe, et Smithi välja töötatud majandusteooria oli ideaalne täiendus nende poliitilisele teooriale. Nad uskusid tõeliselt, et sa ei saa olla vaba. Sul ei saa olla tõelist vabadust, kui sa pole majanduslikult iseseisev. Ja see on üks põhjusi, miks paljud neist armastasid agraarmajandust. Samuti Smith, aga ka Paine ja Jefferson. Neile meeldis see mõte, et sa võid lihtsalt midagi mulda panna ja sellest kasvab rikkus. Ehk siis sa saad sõna otseses mõttes rikkust luua. Ja nii tehes annad endale selle iseseisvuse. Olla see, kes sa tahad olla, ilma et peaksid kelleski sõltuma. Üks asi, millest ma raamatus räägin, on vajadus 21. sajandil säilitada seda, mida ma nimetan vabadust suurendavaks majanduseks. Ja selle all mõtlen ma seda kombinatsiooni, mis on meid hästi teeninud, demokraatia ja kapitalismi vahel. Ja just see andis Ameerika kodanikele tõelise iseseisvuse ja seda seatakse kahtluse alla. Teate, raamatus räägitakse tehisintellekti ja robootika mõju kõige konservatiivsemate hinnangute kasutamisest. Me räägime ajaloo suurimast töökohtade kadumisest. Ma olen suur vabaturu pooldaja. Milton Friedman rikkus mind Chicago ülikoolis. Aga ma usun, et vabaturg kohaneb, kuid see võtab aega. Ja selle aja jooksul toetame miljoneid ameeriklasi. Ja ma küsin raamatus, kuidas see mõjutab vabariiki? Sest see süsteem ei toimi sellega, mida ma nimetan ülalpeetavaks kodanikkonnaks. See ei tööta. See tähendab, et me ei saa lubada, et suur hulk ameeriklasi elab toetustest ja samal ajal toimivad nad nii, nagu me vajame, et nad toimiksid kodanikena. Oma valitsuse suhtes sõltumatute häältena. Ja seetõttu hoiatab raamat nende sammude eest, mis minu arvates on tõenäoliselt kõik valed. Ma olen üsna kindel, et Kongress teeb kõik need valed sammud, millest ma raamatus räägin, sest nad teevad seda alati. Nad toetavad läbikukkuvaid tööstusharusid, nad toetavad hääbuvaid töökohti. Nad kulutavad miljardeid ja miljardeid dollareid, mis ei anna mingit tulemust, sest nad võitlevad majandusega, mida selliste toetustega muuta ei saa. Aga lõpuks peame keskenduma sellele, kuidas toime tulla uue majandusega, mis on esile kerkimas. Aga me ei saa olla käsitöö rahvas. Me ei saa kõik lihtsalt õppida klaasi puhuma ja keraamikat tegema riigi kulul ning eeldada, et see vabariik sellest puutumata jääb.
jah, ma arvan, et sa tood oma raamatus selle väga hästi välja, et me peame midagi ette võtma. töö väärikus on osa sellest, mida tähendab olla kodanik. Ja tead, ilma selleta oleme me kadunud. Nüüd selle kõige kohal ripub tehisintellekti oht, mida sa tead. Ja see, mida sa nimetasid töötajate majandusmudeliks, mis ähvardab paljusid meie tegevusi. Muidugi, tehisintellekt on lihtsalt tööriist. See on nagu iga teine asi. Seda saab kasutada. Ma mõtlen, ajakirjanduses tead, see on omamoodi, tead, me saame seda kasutada tõlkimiseks. Ja see suudab teha igasuguseid hämmastavaid asju. See võib aidata viia meid Kuu peale ja Marsile võib-olla samuti. Aga see võib ka paljud inimesed töötajate ja omamoodi võtta meie kultuurilt suure osa selle tähendusest. Kuidas sulle tundub, kuidas see toimib? Peale selle, et võib-olla tead, nagu kõik teisedki hariduses, oled sa mures selle pärast, kuidas seda kasutatakse või kuidas inimesed üritavad seda kasutada petmiseks? Kindlasti on positiivseid külgi, millest ma raamatus räägin. See vähendab teatud toodete hinda. Inimesed saavad rohkem tooteid, arenenumaid tooteid madalama hinnaga, sest ilmselgelt vähendatakse tööjõukulusid. Aga see tähendab ka seda, et toimub tohutu muutus. Ja miljonid ameeriklased jäävad mitte ainult töötuks, vaid võivad muutuda ka selliseks, keda enam tööle ei võeta. See tähendab, et mida kauem nad jäävad töötuks, seda tõenäolisemalt saavad uue põlvkonna töötajad, tekivad töökohad selles majanduses. Nii võib tekkida staatiline elanikkond, kes saab valitsuse poolt tagatud universaalset põhisissetulekut ehk baasissetulekut. Üks asi, mida ma soovitan, on keskenduda sellele, mida ma nimetan Guinani töödeks. See on termin, mida ainult nohik tunnistab ära. Ei, jah, ma sain aru, aga jätka. Mina sellel. Star Treki sarjas 10 Forwardis, mis oli selle tähelaeva baar, oli baarmen nimega Kainen. Teda mängis Whoopi Goldberg. Ja kui ma üles kasvasin, siis mind huvitas alati, miks inimesed lähevad 10 Forwardisse. Ja nad tellisid Romulani päikesetõusu kokteili ning vaatasid, kuidas Kainen seda valmistab replikaatori ees, mis oli päris masin, mis suutis valmistada täiusliku Romulani päikesetõusu kokteili. Miljon korda, täpselt samamoodi. Replikaatori puhul on sul garanteeritud täiuslik kokteil. Ja ometi tahavad nad, et Kainen selle valmistaks. Ja nii ma küsingi raamatus. Kui paljud tööd on Kaineni tööd? Kui paljud tööd, isegi kui robot või tehisintellekt suudaks meid paremini teha, tahame me ikkagi, et inimene neid teeks või selles olulist rolli mängiks. Ja ma toon välja palju selliseid töid. Teate, me näeme tulevikus vähem taksojuhte, me näeme vähem radiolooge. Aga ma arvan, et inimesed tahavad ikkagi, et õpetajad oleksid inimesed. Ma arvan, et nad tahavad ikka veel, et psühhiaatrid oleksid inimesed. Nad tahavad ikka veel arste. Isegi kui arste hakkab abistama tehisintellekt. Paljude nende tööde puhul on vaja inimlikku elementi ja seega uurib raamat, kuidas me saaksime uut majandust avastada selle asemel, et sellele vastu seista ning püüda keskenduda neile valdkondadele, kus tööhõives on inimkeskne element. See viib mind järgmise küsimuseni, millele sa juba viitasid. Ja see on veel üks vabaduse eest võitlemise aspekt, milleks on rahvusülese valitsemise ja globalismi oht. Sa viitasid just tegelasele sarjast Star Trek The Next Generation, kui sellest rääkisid. Aga tõsiasi on see, et isegi selles idüllilises 21. sajandi tulevikus, kus inimesed reisivad universumis, tahetakse ikka baarmene. Isegi kui see tähendab rääkimist Whoopi Goldbergiga. Aga selle sarja nägemus maa tulevikust hõlmab ka kohaliku valitsemise lõpetamist ja planeedi ülest valitsust. Tegelikult ühes Star Treki kõrvalsarjas valiti Stacey Abrams maa presidendiks, tead küll, 1000 aastat tulevikus, mis juhtus olema vist ainus valimine, mille ta tegelikult võitis. Nii et sa väidad, et nagu kogu poliitika on ka kogu vabadus kohalik. Miks on oluline tagada kohalik kontroll? Ja kuidas see mõjutab sõnavabaduse ja teiste õiguste kaitset? Tead, see on osa Euroopa Liidu kriitikast, et esiteks olid põhiseaduse loojad võimu koondamise vastu. Ja osa Madisoni süsteemi edus seisneb mitte ainult fraktsioonide rolli mõistmises, vaid ka selles, kuidas koondunud võim viib võimu kuritarvitamiseni. Seega tuleb välja töötada võimu jaotuse ning kontrolli ja tasakaalusüsteemid.
kuid ka Ameerika Ühendriigid olid föderalismi suured kasusaajad. Meil on need 50 osariiki. Nüüdseks on see küll lahjendatud. Osariikide võim on vähenenud, kuid seal on siiski alles jäänud teatud võim. Ja raamatus räägitakse ohtudest, mis kaasnevad Ameerika Ühendriikides selle osariikide võimu kaotamisega. Me peame tõesti pingutama, et õigused jääksid kohalikule tasandile. Tead, kui Tip O'Neill ütles, et kogu poliitika on kohalik, siis õiguste puhul peab see kindlasti paika. Ja ma arvan, et põhiseaduse loojad mõistsid seda, kui nad lõid föderalismi süsteemi. Õigusi kaistakse kõige paremini siis, kui need on sulle kõige lähemal. Mida rohkem sinu õigused suunatakse Washingtoni, riigi pealinna või veel hullem Brüsselisse või mõnda Euroopa pealinna, seda kaugemal need sinust on. See nihutab raskuskeskme kodanikest aina kaugemale ja nad muutuvad järjest passiivsemaks. See tähendab, et kui nad mõistavad, et enamik eurooplasi tegelikult ei tea eriti, mis toimub Euroopa Parlamendis, nad loevad sellest küll uudistest, aga neil ei ole mingit tõelist otsest kontakti, mis oleks olemas traditsioonilisemas seadusandlikus kogus. Ja just see katkestus võib viia rahulolematuseni. See võib viia passiivsuseni. Ja lõpuks võib see viia ebastabiilsuseni süsteemis nagu EL. Seega keskendun ma tõesti sellele, kui oluline on meie jaoks tegeleda võimu koondumisega Ameerika Ühendriikides, sealhulgas föderaalasutustes. Teate küll, selle niinimetatud riigivõimu 4. haru loomine, see tohutu bürokraatia. EL on sisuliselt bürokraatia, valitsemine bürokraatia kaudu. Ma mõtlen, see ongi kogu põhimõte. See parlament ei mõjuta seda tegelikult eriti palju. Ma mõtlen, kogu EL-i põhimõte on see, et meil on need eksperdid. Me ei jäta valitsemist mingile demagoogile või poliitikule. Meil on eksperdid, eks? Ja nii need eksperdid seal istuvadki ja vorbivad seadusi, mis kehtivad kõigis nendes riikides. Ja nad on selle projekti lõpetamas. Tegelikult räägime raamatus sellest, kuidas mõned EL-i varajased asutajad tunnistasid, et prantslastel, sakslastel ja inglastele saab olema raske oma rahvuslikust identiteedist loobuda ning et see peab juhtuma järk-järgult. Ja just nii nad ongi teinud. Ja nüüd räägitakse Euroopa armeest. Räägitakse ka riikliku vetoõiguse kaotamisest. See on selle projekti lõpule viimine, mis minu arvates ei tõota Euroopale ega EL-ile midagi head. Ma arvan, et lõpuks on see ebastabiilne ja see kukub läbi. Jaa. Nüüd sa kirjutad ja see on seotud sellega, millest me just rääkisime Benjamin Franklini kuulsa tsitaadi kohta, mis oli: need, kes loobuvad olulisest vabadusest, et osta natuke ajutist turvalisust, ei vääri ei vabadust ega turvalisust. Miks on see, näiliselt vaieldamatu väide muutunud vastuoluliseks või isegi ümber tõlgendatud nii, et see tähendab vastupidist oma algsele tähendusele? Sa kirjutad katsetest tasakaalustada põhiseaduslikke piiranguid valijate tahte austamisega. See läheb otse selle asja tuumani, kas pole? Sul on õigus. Ja selles raamatus räägin ma sellest, mida pidasin põnevaks NPR intervjuuks Benjamin Wittesega, kus nad püüdsid selgitada, et tegelikult Franklin ei mõelnud, et sa ei tohiks vabadust turvalisuse vastu vahetada. Ta rääkis millestki täiesti muust. Ja mina ei nõustu selle tõlgendusega ning ma selgitan raamatus, miks. Aga see oli kõnekas hetk, et oli olemas selline püüdlus panna inimesi eemalduma nendest selgetest reeglitest, mis on meie demokraatiat juhtinud. Me elame relativismi ajastul, kus inimesed tunnevad end mugavamalt. Ja sellepärast on mul raamatus peatükk, mille nimi on Miks suured ja jõulised õigused on haruldased. Ja see põhineb raamatul, mis käsitles suuri ja jõulisi loomi ning miks nad on haruldased. Ja tegelikult on põhjus, miks suured loomad on haruldased, sama, miks suured õigused on haruldased. Nad tarbivad palju kaloreid. Nad nõuavad sinult palju. Need, kellele nad ei meeldi, peavad neid kiskjateks. Ja tulemuseks on see, et kui sa vaatad Euroopasse, siis seal on sõnavabadus vabalanguses. Sama kehtib usuvabaduse kohta. Sul on laialt levinud sõnavõttude kriminaliseerimine. On inimesi, kes on arreteeritud selle eest, et nad on abordikliinikute lähedal vaikselt oma peas palvetanud. Euroopas on mikroagressioonid sisuliselt seadustesse kirjutatud.
Kõik see on jätnud põhiõigused mõnes meie lähimas naaberriigis vabalangusesse. Ja meie ameeriklastena peame seda tunnistama, sest siin riigis on inimesi, kes tahaksid järgida Euroopa mudelit. Me just läbisime perioodi, kus toimus ajaloos suurim tsensuurisüsteem, valitsuse ja sotsiaalmeedia ettevõtete koostöö. See oli meie jaoks uskumatult ohtlik periood. Ja ma tunnustan Elon Muski. Teema Twitteri ostmine ja Twitteri failide avalikustamine muutis mõne meie jaoks, kes olid aastaid rääkinud tsensuurisüsteemist olukorda täielikult. Ja inimesed kongressis lihtsalt eitasid seda. Bideni administratsioon lihtsalt eitas seda ja ütles, et teil pole selle kohta tõendeid. Sest ilmselgelt kontrollivad need ettevõtted neid tõendeid, aga äkitselt olid need olemas. Ja me suutsime selle süsteemi paljastada. Ja ma loodan, et ameeriklased on nüüd teadlikud, kui lähedal nad sellele olid. Jah, see oli väga hirmutav asi, mida paljud ameeriklased tegelikult lihtsalt ignoreerisid või mööda vaatasid. Ja aeg, mil, tulles tagasi mu küsimuse juurde, olid nad valmis vahetama oma õigused turvatunde vastu, eriti COVID-i ajal. Ja küsimus ongi selles, et kui meil järgmine kord tuleb riiklik hädaolukord, kas me õpime sellest või kordame sama viga? Täpselt nii, ja see ongi probleem sõnavabaduse ja teiste õigustega, mis on abstraktsioonid. Kui ma esinesin ülikoolides sõnavabaduse teemal, siis ma küsisin tudengitelt, kui palju nad küsiksid, et müüa mulle oma sõnavabaduse õigused. Ja alguses ütlesin ma midagi pöörast, näiteks $10 miljonit. Ja tegelikult on siin teatav ebakindlus, sest ma arvan, et $10 miljonit on samuti abstraktsioon. Kui ma langetasin selle alla $1 miljoni, tõusid kõik käed, sest need tudengid suutsid väga lihtsalt ette kujutada, mida $500,000 nende jaoks tähendaks. See kataks mu õppemaksu ja sissemakse maja jaoks, eks? See oli konkreetne. Ja see ongi probleem. Ja see peegeldab Franklini hoiatust, et valitsus lubab alati neid konkreetseid asju, turvalisust või hüvesid. Ja see on vastandatud asjadele, mis on abstraktsioonid. Enamik ameeriklasi pole kunagi elanud ühiskonnas, kus neil poleks olnud põhiõigusi. Seetõttu on neil lihtne neid pidada asendatavateks, suhtelisteks ega võidelda nende eest tõsiselt. Minu arvates on kõige huvitavamad need inimesed, kellelt on need õigused ära võetud. Teate, mulle meeldib rääkida Kuuba ameeriklastega. Mulle meeldib rääkida siin riigis elavate venezuelalastega, kes siia tulevad. Ja kui sa nendega räägid demokraatias, kui sa räägid nendega põhiõigustest, siis kuuled sa neilt nii mõndagi. Ja meile ei meeldi see kogu jutt sotsialismist, kommunismist ja vahetusest. Nad on seda juba kogenud, vend, ja nad ei taha sinna tagasi minna. Õige, ma arvan, et see on väga oluline ja tõepoolest ma arvan, et kõik ameeriklased elasid umbes 1,5 aastat sellises riigis, aga võib-olla olid nad lihtsalt liiga keskendunud oma hirmudele, et sellega toime tulla. Nüüd tahan ma esitada küsimuse, mida ma ei suuda esitamata jätta. Sest üks riik, kus demokraatia üle käib arutelu, on omamoodi see. Peegelpilt sellest, millest me Ameerika Ühendriikides oleme arutanud, on Iisraelis, kus erinevalt Ameerikast on probleemiks kohtuvõim, mis on endale võtnud volitused, mis annavad talle võimaluse takistada kõike, mida valijate poolt valitud seadusandjad ja täidesaatev võim soovivad teha. Viisil, mis on palju ulatuslikum, kui ükskõik milline kõige aktivistlikum Ameerika kohus suudaks ette kujutada, sisuliselt tühistades demokraatia nimel. Kuidas sa arvad, et sealne arutelu demokraatia üle, mis võib hästi jätkuda pärast järgmist valimist eeldades, et sõda seal lõpeb, erineb sellest, mida me Ameerika Ühendriikides arutame? See on naljakas, Jonathan, sest aastaid tagasi, kui need vaidlused hakkasid tekkima, eriti Netanyahu ja ülemkohtu vahel, oli mu esmane reaktsioon hukkamõist Netanyahu suhtes. Ja ma kavatsesin sellest kirjutada, nii et otsustasin kirjutada arvamusloo, mis mõistis Netanyahu selle eest hukka. Siis tegin ma tegelikult uurimistööd. Iisraeli kohtute volituste kohta. Ja ma mõtlesin, et püha taevas, see on tohutu võim, mida need kohtud poliitilise süsteemi üle omavad. See on väga suur ja nad võtavad selle endale, ilma et keegi oleks selleks seadust vastu võtnud. Jah. Ja ma arvan, et see ei ole hea süsteem.
ja seetõttu arvan ma, et Iisraelis käib tõsine arutelu selle üle, kas need isikud peaksid jätkama nii piiramatute volituste kasutamist. ma mõtlen, et Ameerika Ühendriikidel on minu arvates tõesti suurepärane süsteem. kohtusüsteem töötab endiselt hästi. Üks asi, millele ma oma Harvardi kolleegile meie debatis tähelepanu juhtisin, on see, et kohtusüsteem on teinud otsuseid nii Donald Trumpi vastu kui ka tema kasuks. Tema keskmine tulemus ülemkohtus on võib-olla veidi madalam kui varasematel presidentidel, kuid mitte palju. See jääb samasse vahemikku. Kohus on olnud üldiselt järjekindel, sõltumata sellest, kes on president. Nagu näha, on paljud presidendi enda määratud kohtunikud on tema vastu otsustanud, mis on teda vihastanud. Olen teda nende rünnakute eest kritiseerinud, sest paljuski võib tema suurimaks pärandiks olla just need inimesed, kelle ta määras ülemkohtusse. Nad on tõesti suurepärased juristid ja ma ei nõustu nendega alati, kuid nad võtavad oma tööd väga tõsiselt ning teevad täpselt seda, mida põhiseaduse loojad lootsid, et nad teeksid. Nad on iseseisvad. Ja just selliseid inimesi Donald Trump ütleski, et ta tahab ametisse nimetada. Noh, me saime nad. Olgu. Sain aru. Võib-olla rohkemgi, kui ta oleks soovinud. Iisraelis arvan, et seal on tõsine küsimus, mitte ainult kohtusüsteemi, vaid kogu põhiseadusliku süsteemi kohta. Ma ei teeskle, et olen Iisraeli õiguse ekspert. Ma ei väida seda. Aga, ja see võib olla minu enda eelarvamus, kuid minu arvates tuleb seda süsteemi tõsiselt uuesti uurida, eriti kohtute rolli osas, aga ka selles, kuidas see toimida saab. Ja meil on olnud see arutelu Ameerika Ühendriikides Woodrow Wilsoniga, kes oli meie süsteemi suhtes väga kriitiline ja toetas parlamentaarset süsteemi. Õige. Ma arvan, et tal ei olnud õigus. Aga sa näed seda Inglismaal. Tead, ma esindasin esindajate koda ja mind kutsuti, sest ma käisin seal rääkimas Magna Carta 800. aastapäeval. Ja mind paluti korraldada teeõhtu inimestega, advokaatidega, kes esindasid esindajate koda, alamkoda ja lordide koda. Ja meil oli imeline kohtumine, mis kestis umbes 2 korda kauem, kui olime plaaninud. See oli suurepärane teeõhtu. Tõesti, inglastele ei saa selles osas vastu. Aga selle lõpus ütlesin oma kolleegidele, et tunnen tõesti, et saan neist nüüd vähem aru kui siis, kui ma sellele üritusele esimest korda tulin. Kõik, mida nad mulle inglise süsteemi kohta rääkisid, kinnitas ainult seda, miks ma arvan, et see on sügavalt vigane süsteem. Sealhulgas see, et ministeeriumitel, me rääkisime Iisraelist ja kohtutest, on seal ministeeriumitel tohutu iseseisvus. Ja seal toimub väga sujuv koostöö ministeeriumi ja parlamendi vahel kulutuste väljatöötamisel. Ja kui nad sellest rääkisid, mõtlesin ma, kuidas te inimesed sellise süsteemi põhjal üldse valitsust juhite? Ma mõtlen, see kõik on väga, nemad ütlevad, et mõnikord ütleb ministeerium lihtsalt, et meil on seda rohkem vaja, teist rohkem vaja, me lahendame selle põhimõtteliselt ära. See ei ole USA süsteemi alus. Ma mõtlen, meie tõesti usume, et head aiad teevad head naabrid. Ja ma arvan, et kui võrrelda demokraatiat teiste süsteemidega, siis demokraatia on halb, aga ta on parem kui kõik teised süsteemid. Ameerika Vabariigil on kindlasti parem põhiseaduslik kord. Nüüd, sa juba viitasid sellele, aga minu viimane küsimus sulle on seotud sinu raamatu lõpupeatükkidega, kus sa küsid, mida tähendab olla ameeriklane tänapäeval. Mis on sinu vastus ja kuidas peaks see mõjutama meie arutelusid demokraatia üle? Tead, ma räägin raamatus sellest, mis ühendab inimesi, kes siia riiki tulevad. Thomas Paine mitmes mõttes on kõige ehtsam ameeriklane. Ta tuli siia riiki, et ennast uuesti leiutada. Ta lisas isegi oma nime lõppu tähe E. Ta mõistis, et see, mida tal maailmale pakkuda oli tal kogu aeg peas olemas. See oli olla Thomas Paine. Aga 2 aasta jooksul sai temast Ameerika revolutsiooni kirjutaja. Temast sai see säde, millele George Washington omistas suure osa nende varasest edust. Paljuski tulevad kõik sellesse riiki samal viisil. Nimelt usuvad nad, et siin saab leida oma ettemääratud saatuse. Et siin võid olla see, kes sa tahad olla. Kui sa piisavalt kõvasti töötad, siis pole selles riigis piiranguid sellele, kelleks sa võid saada. Ja ma arvan, et sellepärast lõpetan ma raamatu sama küsimusega.
kes siis on see ameeriklane? Ja kuidas me sellele täna vastaksime? tõsiasi on see, et need on revolutsioonilised ajad, kuid me jääme revolutsiooniliseks rahvaks. Ja me peame sellest aru saama, et pakume maailmale endiselt midagi ainulaadset ja midagi, mida maailm minu arvates selles sajandis hädasti vajab. see on hea vastus ja hea mõte, millega lõpetada. professor Turley, aitäh veel kord, et meiega liitusite. Kuidas saavad meie vaatajad ja kuulajad hankida raamatu Raev vabariigis ning kuidas saavad nad teie tegemistel silma peal hoida? See on saadaval lähedal asuvates raamatupoodides ja Amazonis. Mul on ka blogi nimega Res Ipsa, see on jonathanturley.org, kui nad soovivad seda jälgida. Aga mul on nii hea meel, et sain taas teiega koos olla ja seda arutelu pidada. Aitäh teile, tahame tänada ka meie publikut. Palun pidage meeles, kuulata iga päev Jonathan Tobini ja Daily Editionit, mida saate kuulata kõikjal, kust oma taskuhäälinguid leiate. Ja olenemata sellest, kas kuulate meid mõnes neist või vaatate meid otseülekandes Facebookis, X'is või GNS'i YouTube'i kanalil, palun vajutage meeldib ja või tellige GNS. Plõpsake teavituste saamiseks kellukesele ja andke meile häid hinnanguid. Palun kirjutage meile aadressil thinktwice@jns.org ning andke teada, kus te saadet kuulate või vaatate ja mida sellest arvate. Ja pidage meeles, lugege ja mõelge alati ise. Kohtume taas järgmisel nädalal.